dyma'r acsor o Segad yn ôl 1989 ac ia fel ti'n gweld pont a llongau gan Rwyd i gwersi helpu Dyffryn Lloegr i gwersi pont tan nath nhw wedi gyfarfod wedi chafod o boa hir ar marchogaeth a marchog Saesneg a wedyn dyfodwyd ar ac ia mwyn ac brwydr yn ystod y cyfarfodydd o wedyn methodoliaeth hwnnw iawn yn y nabod dyma 3 mis tan fi farw Llywelyn Pwyl Mari a fi sy'n rhaid o dylwn agor da